Väajen Sindach en Lebenswasser Kjoakj haud wie een Baby Blessing, wua wie een Säajen deeden bäden äwa aul de niejebuarne Kjinja en onse Kjoakj un uk äare Elren. Un Pastor John haud de Bootschoft, waut see nand daut Vodahoat Gottes, wua wie kjikjen no de Jeschicht, waut wie en Lukas Kapitel 15 kjrieen, von een veloarna Sän. Un wie sagen, daut doa wieren fief Prinzipien, waut ons wiesen doonen, woo Gott sien Hoat enjestalt es. Un wan wie Kjinja haben, woo ons Hoat aus Elren saul enjestalt sennen to onse Kjinja. Nu, en Lukas Kapitel 15 hab wie dise Jeschicht von een Voda, dee haft twee Säns. Een Dach kjemt een von de Säns opp no am un sajcht: "Kaun ekj mien Poat von Oafgoot haben?" Un de Voda jeft am daut. Un dan jeit de Sän wajch von Tus un läft een willet Läwen. Vebrukt daut veleicht aun Suparie un aun Frues un aule Sorten veschiedne Dinja. Na een poa Joa gonen verbie un eemol es sien Jelt aula. Un doaderch velieet hee aul dän siene Frind un hee mott schaufen gonen opp eene Schwiensfarm. Un hee at doa met de Schwiens toop un hee denkjt trigj aun dän sien Voda. Un dan rajcht de Oabeida von dän sien Voda han daut bäta aus hee daut haft. Un soo hee moakt daut opp, daut hee woat trigj no dän sien Voda gonen. Un wan hee trigj doahan jeit, wie seenen, daut de Voda luat doa. Un hee rant am entjäajen un welkomt am trigj en dän sien Hus nenn. Soo hia seen wie fief Prinzipien, waut wie wudden kjennen aunwenjen aus Elren. De fief Prinzipien sent, es daut: Bedakj diene Kjinja met Jnod, met Vejäwunk, met Identität, met Sechaheit un uk met Zelebrierunk. Nu, wan wie kjikjen dan no Jnod un Vejäwunk, dis Voda haud am sien Sän aul lang vejäft. Hee wia jieda Dach reed, daut de veloarna Sän wudd trigjkomen. Un hee wist, daut de Sän haud veleicht aul daut Jelt vebrukt aun Frues un aun Suparie. Oba hee haud am vejäft, hee haud am bedakjt met Jnod. Un wan hee trigjkjeem, daut wia nich: "Oh, waut hast met mien Jelt jedonen? Wäajen waut wieescht nich kluaka jewast?" Nä, hee welkomt am trigj en de Famielje nenn. Hee bedakjt dän sien Kjint met Identität. Nu, de Jung, dee wia aul gaunz tofräd, wan hee wudd bloos een Oabeida sennen fa dän sien Voda. Oba de Voda sajcht: "Nä, du best mien Sän un mien veloarna Sän es trigjjekomen." Un soo hee jeft am eene Identität. Hee jeft am Sechaheit. Hia es diene Stow. Hia es mien Hus. Du best secha, nu daut du trigj tus best. Un hee bedakjt dän sien Kjint met Zelebrierunk. Wan hee dan no Hus kjeem, dan deed hee een grootet Fast aunreeden. De baste Kje schlachten dee. Hee haud am een Rinj jejäft, wäajen de veloarna Sän wia endlich trigjjekomen. Soo, dit sent de fief Prinzipien, waut wie kjennen aunwenjen, wan wie Kjinja haben. Hast du Kjinja? Wend dit aun en dien Läwen. Bedakj diene Kjinja met Jnod, met Vejäwunk, met Identität, met Sechaheit un Zelebrierunk. Wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.